Hola, muy buenas a todos, bienvenidos a ZendoX. Hoy vamos a hacer una review de unos auriculares, en concreto de unos Plantronics. Y sin más, comenzamos. Bueno, pues estos que tengo yo precisamente en la mano son los auriculares de los que vamos a hablar hoy. Se trata de unos Plantronics Backbeat 305 Fit. Bueno, se me ha ido un poco el orden. Backbeat Fit 305. ¿Y qué podemos saber o qué debemos saber de ellos? Bueno, se trata de unos auriculares Bluetooth, se trata de unos auriculares deportivos y se trata de unos auriculares, la verdad, bastante caros, con un precio bastante elevado. Al margen de esto, ¿qué más cosas debemos saber? Bueno, los acabados, digamos, de estos auriculares son buenos, la verdad es que no hay ninguna queja al respecto. Tenemos el cable perfectamente reforzado con una pinza para colocárnoslo al cuello y a la espalda. Y lo que es la electrónica y batería de estos auriculares. Bueno, como podéis ver, el sistema de amarre parece muy sencillo. Dices, va, esto no nos va a llevar a ningún lado. La verdad es que funciona mucho mejor de lo que cabría esperar en un primer momento. Sencillamente funcionan colocándonos en el oído. Y la parte esta que sale, lo vamos a agarrar, es lo que realmente nos agarra y agarra nuestro oído. Como podéis ver aquí, la verdad es que fija muchísimo mejor de lo que cabría esperar. No he sido capaz de sacármelo de los oídos, tampoco he estado haciendo demasiado loco, hay movimientos extraños. Por suerte creo que no había nadie mirando. Más cosas. Bueno, todos los controles están disponibles aquí desde este propio 3 botones, digamos el de encendido, apagado, subir, bajar volumen. Tiene más. Podemos pasar de pista, podemos ir a la pista anterior. Realmente tenemos en el manual de instrucciones todas las operaciones que hace. Es bastante curioso, de hecho, ver en el manual de instrucciones todas estas instrucciones, porque al final es un diagrama bastante curioso. Por cierto, tenemos una bolsa de almacenamiento aquí. Vamos a sacar el manual de instrucciones. La guía de inicio rápido, para que os hagáis una idea de lo que os estoy comentando. Bueno, tenemos el cómo colocárnoslos. Y por aquí, que es lo que a mí me interesa, poner el micrófono en silencio. Evidentemente tiene micrófono, porque se trata de unos auriculares para usar con móvil. Bueno, tener un micrófono. Encendido, apagado, pausar, volver a activar, quitar el Bluetooth, responder una llamada. Como podéis ver, tenemos absolutamente todos los controles. Se trata de unos auriculares de gama alta, como ya hemos dicho. Se trata de unos auriculares con la tecnología Plantronics, es decir, que los podemos, entre comillas, abandonar un poco a su suerte, dejarlos apagados y aguantan bastantes meses con la batería, o la aguantan la batería, retienen la carga de la batería bastantes meses. Para cargar la batería, bueno, todo esto está protegido por el sudor, que es un motivo por el que me cuesta a mí abrirlo. Bueno, esto es esto de aquí es nuestro mini USB, micro USB de carga. Y realmente, ¿por qué os digo que es muy caro? Bueno, el precio de venta al público son 100 eurazos. Es un ejemplo muy caro. La calidad es acorde a ello. Realmente no podemos decir que se trata de unos auriculares malos para nada. Se trata de unos auriculares, la verdad, bastante resistentes. Pero el precio de venta al público se puede hacer muy cuesta arriba. La verdad es que gastarnos 100 euros en unos auriculares, a mí por lo menos me duele bastante. Al margen de esto no hay ninguna pega. Ya sabéis, dejadnos por ahí abajo todos los comentarios que queráis. Dadle al like si os ha gustado, un dislike si no os ha gustado y nos vemos en el próximo vídeo. Hasta luego.